Repúblika Provínsia Wuhan, Xina, no Governu Timor-Leste estabelese ona akordu kooperasaun iha setór agrikultura, peskas, pekuária, veterinária no ortikultura. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão informa asuntu ne'e hafoin hala'o enkontru ho Governu Repúblika Provínsia Wuhan, Xina, Ma Weiming, domingu loron 10 fulan Setembru tinan ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Xefe Governu Konstitusionál dasia ne'e afirma, iha enkontru ne'e diskute asuntu kona-ba formatu kooperasaun ne'ebé uluk estabelese ona entre nasaun rua ne'e iha tinan 2014 to'o tinan 2017, asina akordu entre Wuhan no Manatuto iha setór agrikultura. Provínsia Hunan, ha'u bá iha 2014, depois bá iha 2017, fatin furak liu iha Xina. Tanba ha'u dehan ba sira dehan ha'u gosta tebes bá Hunan, fatin furak tebes. Maka asina tiha akordu ida Hunan ho Manatuto iha agrikultura. Ne'ebé ohin mai ne'e, ami ko'alia kona-ba climate change, ko'alia kona-ba ida-ne'e, sira agora atu tau téknika hasa'e bee ba vejetais, tanba sira mós, nia mós bá tiha ona, vizita ne'ebá, nia dehan katak vejetais ne'ebá mós, nia han ne'ebá kapás tebes. Ne'ebé, ba tinan lima mai ne'e, ami governu sei buka koordena nafatin ho sira, Hunan, atu lori sira mai, ita atu haree dezenvolvimentu agrikultura iha Timor tomak. Problema ita-nian, ami fó hatene ona katak problema climate change, la udan, kuandu udan, la'ós iha tempu rasik, udan mai estraga buat hotu-hotu, talvez sei haree nafatin, sei estuda nafatin buat sira-ne'e hotu. Kooperasaun ne'ebé sira mós hakarak atu fó maka durante tinan lima mai ne'e. No enkontru Primeiru-Ministru ho Governadór Provínsia Hunan, Xina ne'e, akompaña direta husi Ministru Koordenadór Ekonomia no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay, Ministru Administrasaun Estatál Tomás Cabral, no Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta Marcos da Cruz. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.